Óh watée trok ureuëng jak peuingat geutanyoe, watée trok ureuëng bri naseuhat, watée geupakat ék beuet di meulasah, neupeugah hana keuseumpatan, neupeugah hana watée, beumacam-macam alasan. Dan bahkan di saat na gurée-gurée geutanyoe nyang di gobnyan padahai tidak mengambil keuntungan, lheueh neujak beuet droe, abéh péng droe, dumpeue abéh ata droe, teutapi deungon ie mata neubeudôh neujak, lang-lang ujeuen neubeudôh neujak, teukadang-kadang neupinjam keureta gob. Teutapi gobnyan geutem jak, pakon neujak, dikarenakan dunia ini, agama ini hanya untuk memperbaiki, memberi tatanan yang benar kepada umat yang berada dalam dunia. Akhirnya hana geumita alasan. Tanyoe beurokon até luwa, talawan ata nyoe. Kan ka lheueh tapeugah, bék neumurusan ngon Allah Taala nyang geularang. Halal dan haram sudah pasti. Dunia dan akhirat itu janji yang mesti terjadi. Tanyoe han tapatéh. Dan bahkan neupeugah peue geupeugah hai teungku nyan. Na geutanyoe hai ganyang udeb tanyoe, nyan haba tanyoe i luwa. Bék neumurusan ngon nyan buet i donya meureumpok peunjara. Uroe kiamat meuhana geupeuamphon desya lé Allah Taala, jeuet keupada bahan nyang akan membakarnya api neuraka. Idroe neujaweueb, "Taeu lé singoh." Kan gohlom teuntée tamong neuraka, kadang si ureuëng peugah nyan nyang tamong neuraka, ka beutôi teungku. Ka beutôi. Óh watée geutimplak lagée nyoe lé Allah Taala keu geutanyoe, nyoe na muyuem nyoe. Meunyoe hana keusadaran, bagaimana kita berbicara? Lôn seubeutôi jih teungku lôn peugah lagée na. Neumeudoa keu ulôn tuan pribadi, bék bosan lôn deungon tugas nyang ka na nyoe. Sebenarnya saya tidak tahu harus berbicara bagaimana lagi. Meunyoe mungken ureuëng droe na tena di luwa ataupun na neudeungoe beurita ataupun na himpun lah na media, neuci kalon pajan lôn pih. Apa yang saya cari, apa yang saya kejar, tak ada. Lôn teubiet-teubiet lawét nyoe lôn jak bela awak nyoe lah. Bék sampai awak nyoe singoh lagée geutanyoe uroe nyoe nunggu bit lôn peugah lillah. Makanya uroe nyoe lôn leubeh memilih tempat-tempat nyang lagée nyoe. Pakon lôn jak meureumpok, lôn jak punyueng, kon lôn jak timplak. Taneuk jak tanyong, nyoe lagée nyang ka tapeugah baroe. Tangisan kita pada hari ini masih berarti di hadapan Allah. Karena cit ka lheueh neupeugah, Allah Taala lebih cinta kepada rintihan para pendosa yang bertobat daripada bacaan-bacaan kebajikan yang dilakukan oleh orang yang beribadah tetapi di dalamnya bukan karena Allah. Hana lé bahasa teungku lôn peugah, peue teuma kupeugah lom lé. Sampai-sampai até lôn beudôh teungoh-teungoh malam sidroe lôn duek lôn renungkan, "Ya Allah, harus bagaimana lagi, ya Allah, lôn peugah haba deungon hamba Droeneuh, dan lôn peugah haba deungon pribadi lôn sendiri." Lôn ulang-ulang kalimat yang selalu diucapkan oleh Rasulullah dengan silsilah yang ka trok bak geutanyoe, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Wahai manusia, wahai hamba Allah yang beriman, wahai jiwa lôn yang penuh dengan kehinaan, wahai tuboh yang ka treb that troh kah dalam dosa, lôn peuingat diri droe lôn. Ittaqullah, beuyo gata keu Allah. Hai kateun, hai tuboh singoh apui nuraka, hana soe keuneuk bela gata singoh di yaumil qiyamah. Meunyoe hana Rasulullah nyang tukang jak bela tanyoe, soe keuneuk bela? Maka lôn tanyong, "Ya Allah, peue teuma lom nyang meusti lôn peugah? Keunapa dan keunapa, ya Allah, begitu pahitnya neubri keumudahan keu lôn, ya Allah? Neubri teunaga keu lôn, ya Allah. Neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahimna, ya Allah, ma lam nafham." Ya Allah, neubri keumudahan bagi pribadi lôn sendiri. untuk memahami yang saya belum memahami. Dan uroe nyoe lôn tanyong lom bak ureuëng droeneuh, hai syedara meutuwah nyang na di sinoe, peue teuma nyang peureulée lôn peugah lom? Dari thon 98, lôn dong di ateueh panggong, sampai deungon uroe nyoe lam ujeuen nyoe gohlom tatreun. Apa yang tasampaikan teutap ata thot. Tapeugah sabe-sabe, lé gurée-gurée neupeugah, lé abu-abu neupeugah, beumacam neusampaikan bak geutanyoe. Tetapi itulah sukar bagi kita untuk menerima yang namanya kebenaran agama kalau seandainya kita telah duluan berbuat salah dengan penuh kegembiraan. Susah. Nyoe uroe nyoe watée lôn peugah nyoe neupatéh peue han, wallahu a'lam. Tapi lôn, lôn tanyong bak Allah cit. Beurharab geutanyoe bak Allah beurôh. Ya Allah Taala neupeurôh lôn lam kawan. Nyoe lagée nyoe keujadian. Nyoe uroe nyoe ujeuen. Nyang pat tenda nyoe ruhueng-ruhueng. Sama ngon rumoh tanyoe di gampông. Neuci bayangkan syedara meutuwah, aneuëk geutanyoe diéh di rumoh, tapi rumoh nyan tireh. Gara-gara hai tapike rumoh tireh, akhirnya lé geutanyoe tajak mita rumoh boton nyang lagée nyoe macam. Sidroe teuta-éh inoe aneuëk tanyoe pat. Mantong ateueh tanoh di rumoh diéh lam ujeuen. Setialah kita, setiakah geutanyoe? Mak tanyoe geuéh lam ujeuen. Keuluwarga geutanyoe mereka berada dalam penderitaan. Ureuëng droen 24 jeuem na ureuëng jok makanan, walaupun seala kadar. Tapi aneuëk-aneuëk tanyoe, keuluwarga tanyoe nyang laén idéh di gampông, mereka makan apa? Maka lôn teubiet uroe-uroe malam. Ho lôn jak. Lôn cuman beurharab adék-adék nyoe nyang mantong cut-cut nyoe sama naseb teungku tanyoe ngon awak nyoe, cuman berbeda masa. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyoe teungoh masa geutanyoe. Geutanyoe nyang berkuasa lah uroe nyoe. Teutapi hana lama lé, hana treb lé lheueh nyoe, adoe geutanyoe nyang akan berjuang di ateueh rhueng dunia nyoe. Hari ini mereka belum mengerti apa-apa. Nyoe awak nyoe nyang cut-cut nyoe hana muphom teupeue lom. Neupeugah syedara meutuwah, neumohon bak Allah, "Ya Allah, kaseb lôn inoe, ya Allah. Bék lé neubi ureuëng laén nyang selanjutnya untuk menjejaki, mengikuti jejak geutanyoe uroe nyoe." Nyoe naseb teusamat. Nyoe meunyoe lôn tanyong bak ureuëng droen tameuduek-duek meuteuna watée. Pasti, meunyoe pih tateumanyong, ureuëng droen hana jawaban. Kenapa persoalannya jadi begini? Dikarenakan dulunya kita anak yatim. Nyoe nyang tinggai lam peunjara nyoe, jatah tinggai geupeugah lé 40 droe nyang cocok, teutapi 40 kali 10 rab han lôn. Kok maju dayah. Tuh, tuh. An la bilék. 10 tamong, 5 teubiet, 50 tamong, antri ureuëng daftar. Hana kubuka, hana kutupat dibuka pendaftaran. Iya. Ada peugah lé Pak Kalapas, lôn nyan, Pak, le nyang ka tamat. Nyang tamat ramé cit ya, nyang barô pih ramé juga. Nah, nyoe susah kamoe, hampir balée, hampir bilék juga. Nyoe paksa talakée peungajuan bantuan. Na itamong dalam list badan dayah? Hana. Oh, hana, nyoe pesantren khusus. Nyoe pesantren khusus. Meunyoe tapareksa sama. Sama ngon awak nyoe. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, kadang na ninoe lam kawan nyoe. Pakon nyan neupeubuet? Hana yo neuh keu neuraka Allah. Kenapa, kenapa, dan kenapa? Apa alasannya? Di mana bahagianya? Kita campur yang namanya air susu, kita taruh di dalamnya racun ataupun air tuba. Demi untuk tapeuseulamat keluarga, kita rida menghancurkan darah mereka. Darah yang ada uang haram, darah yang didapati yang terjadi dengan makanan dan minuman yang haram. Kalau darah itu tak keluar, maka nanti pada hari kiamat, neraka lebih pantas bagimu, wahai manusia, kata Rasulullah, dibandingkan dengan syurga. Nyan ka beutôi ata nyan. Nyoe dalam tuboh tanyoe pakon sukar. Pakon geutanyoe bukon susah that. Geutanyoe ureuëng Islam, tapi hana bisa tateurimong atoran Islam. Nyoe kan aneh. Terjadi keanehan. Kenapa mesti kita orang Islam, tapi tak nyaman dengan aturan Islam? Pakon nyang geutham lé Allah nyan nyang tagalak? Karena nafsu geutanyoe seurakah syedara meutuwah. Padahal keukayaan hana geutanyoe dapati cit. Na di antara geutanyoe kadang nyang seumpat kaya deungon keulakuan geutanyoe nyang luar biasa. Nyoe lôn ka lôn caci maki beuh, bék beungéh-beungéh neuh. Bék neupeusakét até droeneuh, bék deundam droeneuh keu lôn. Teutapi, di mana letak kebahagiaan nyang geutanyoe rasakan? Nyoe awak nyoe meuhana soe peuseulamat. Ka seb geutanyoe nunggu inoe. Bék lé takirém ureuëng laén, bék lé tapeugét calon ureuëng laén. Nyan keuh jeuet gunting segala yang namanya kejahatan. Bék geutanyoe inoe dalam, tapi na murit di luwa 17 droe. Nyang ka tapeutreun tarekat nyoe, nyoe meunyoe teukeudi ka bantah nyoe tamong reuka keu mandum pugom jaroe.